sian saluhutna rohamu. I ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita sudena. Hata ni Debata jamita di hita di Minggu sadari on, songon tangkas tarsurat di buku Psalmen bindu 90 ayat 1 sahat ro di ayat 12, songon on do hatana, tangkas ma tapaihutihut. Ale Tuhan, sai Ho do haporusannami marsundutsundut. Tagan so tubu dope angka dolok, jala tagan so adong dope ditubuhon tano on dohot portibi on, nunga adong hian Ho, ale Debata, sian salelenglelengna ro di salelenglelengna. Sumuang do gabe horbuk jolma i dibahen Ho, dung i didok Ho muse: Mulak ma hamu, ale jolma manisia. Ai so bungkon sadari nantoari naung salpu do na 1000 taon i anggo di jolom. Jala songon sada ganci parjaga di borngin. Diumbak Ho do nasida, jadi mate ma nasida, manogot na i nunga martugur diulahi songon duhutduhut. Torang ari marbunga do i jala martugur, hape bodari na i disabi do jadi malos. Ai siap do hami dibahen rimasmu, jala binahen ni parpiar ni murukmu, umbahen tompu mago hami. Nunga dibahen Ho hajahatonnami tu jolom, dosanami angka na buni tu hatiuron ni bohim. Ai lam moru do angka ariarinami sudena dibahen rimasmu, ai songon hoi sada do laos suda angka taonnami. Ariari ni taonnami intap 70 taon do i. Jala molo marhagogoon situtu dieak do 80 taon. Jala di na denggan nasida do hangaluton dohot halojaon, ai hatop situtu do laho salpu jala habang do hami. Tung ise ma tumanda gogo ni rimasmu, jala dihabiari Ho hombar tu pangonai ni rimasmu? Sai parrohai ma hami mamilangi angka ariarinami, asa dapotan roha na bisuk hami. I ma sahatna. Huria ni Tuhan Jesus Kristus, molo di bagasan catatan sejarah manang tahun liturgi, digoar do Minggu sadari on Minggu na patuduhon Kristus Jesus Raja sigomgom saluhut. Ibana do bonana dohot ujungna. Jala dipaumbuk angka parbarita na uli na sahat tu tano Batak hatiha i, dipaumbuk ma sude angka na masa di parngoluan ni angka na porsea, anggiat hurang diantusi angka na porsea. Taringot tu pardalanan ni ngolu, digoar ma nang Mingguta Minggu ujung taon parhuriaon, laos disi ma tabege songon nangkin naung hujaha, goargoar ni angka donganta naung onding, naung holit sian parnidaanta. Nunga sahat nasida tu na manongtong. Anggiat ma molo taingot tajaha angka goarna nangkin sude angka sisolhot, na ra tangis, lumobi angka na metmet, na tininggalhon ni inana dohot amana, sai didongani jala diapuli Debata ma nasida. Asa dapot diantusi di na ditinggalhon amana dohot inana. Molo hita angka naung magodang lam tu bagasna ma pangantusionta, laho mamangke partingkian na nilehon ni Debata tu hita, hinsa dilehon dope hosa hangoluan. Jala asa lam bisuk hita mamangke angka ari-ari na nilehon ni Tuhan i. Jala i do marhite-hite jamita on naeng disunduli hita. Sai lehon ma di hami roha na bisuk. Ajari hami mamilang-bilangi angka ari-arinami. Huria ni Tuhan Jesus Kristus, taboto pasti di tonga-tonga ni parngoluonta on na pasti adong hamatean. Asing ni pajak. Pasti do kan pajak, manang ise pe presidenna. Hamatean itu sesuatu yang pasti. Nga mansai tangkas i di bagasan rohanta. Molo tajaha Psalmen 90 naung tabege nangkin, somalna Psalmen, tubu do i sian roha ni angka na porsea, sian rohana parbagasan muse dipaboahon tu Debata sude pangidoanna nang pangkilalaanna ala rosu ni parsaoranna dohot Debata. Ngolu na so lingkang sian Debata. Tung pe sai jotjot adong dosa pangalaosion diula hita jolma. Psalmen 90 on, molo tajaha mansai tangkas do dipaboa di ginjang ni tondunta on di bonana na sinurathon ni si Musa do on. Jala tardok ini Psalmen tertua dari 150 Mazmur na adong di buku Mazmur i. Panindangion ni si Musa na paingothon nang hita di bagasan tingki on. Tutu situtu mansai otik do tingki i di hita di tano on. Waktu itu sangat singkat. Gabe huingot ma tingki parade jamita on, didok inongku tu ahu. Hubege, molo ganup adong angka hasusaan, hamaolon, angka tangkang dohot na mambaen jut ni roha, pintor didokkon inongku ma. Eh, hamuna, lumeleng do mate sian mangolu. Toho nai hape. Lumeleng do mate sian mangolu. Mansai singkat do tingki i di hita di tano on. Songon na tabege di turpukta on, na pinatolhas ni si Musa di pardalanan ni ngoluna marhite-hite Psalmen. Ia mangolu hita sian asi ni roha ni Debata ma i. Molo mate pe hita di bagasan asi ni roha ni Debata ma. Molo mulak hita tu panompa Ibana, tutu situtu ma tarsurat goarta di buku hangoluan i. Tung orbuk pe hita, tabege di turpukta on. Tung manongtong Tuhan i, diasii do hita di bagasan haholongon dohot di bagasan asi ni rohana. Walaupun kita debu yang sangat singkat, ndang manongtong, tetapi Allah Tuhan kita yang kekal itu mengasihi kita. Amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, dipaingot hita, sai parrohai ma hami Tuhan, mamilang-bilangi angka ari-arinami, asa dapotan roha na bisuk hami. Ayat 10. Adong dua na naeng sipahusorhusoronta marhite-hite turpuk on. Parjolo dipaingot hita, orbuk do hita. Kita ini hanya debu. Sumuang do gabe orbuk jolma i dibaen ho, dung i didok ho muse, mulak ma hamu ale jolma manisia. Engkau mengembalikan manusia kepada debu dan berkata, "Kembalilah, hai anak-anak manusia." Sian tano mulak gabe tano. Alai tano i, hita i, tano na hinaholongan ni Tuhan i. Ariarinami, intap ni 70, molo marhagogoon 80, alai pinadengganna ma haganuton. Halojaon. Jadi molo adong angka na berusia lanjut, usia bahagia, molo marganutan pe dagingna, ai itu kebahagiaannya. Luar biasa pandok ni parpsalmen on. Jadi ndang ungut-ungut, ndang holso hape molo marganutan di angka usia lanjut. Kebahagiaan i. Jadi angka sundut na umposo, sai ditangiangkon, sai dipangidohon tu Tuhan i, asa ganjang umur ni natuatuana. Nah, itu berarti selalu sukacita, penuh kasih, merawat angka na di bagasan hangoluan. Molo taparsinta umurta lobi sian 70 taon, molo hansit pe angka dugul-dugul, naik darah tinggi olo, ba ndang pola, ago ia amang, ah, pola inna te, hinadengganna, kebahagiaannya itu ninna. Kebanggaannya, bangga dengan kesakitan. I do didok dison. Jadi ala bangga do hita dengan kesakitan i, molo dilehon Debata usia na ganjang di hita, ba tapatua ma angka las ni roha. Waktu kita sangat singkat, mansai otik do. Kalau ada kekuatan 80 tahun, kebanggaannya sekali lagi sekarang. Mansai otik molo panurat Jakobus mandok manggombarhon songon timus. Tarida satongkin, dung i gabe so haidaan be. Sangat singkat hidup kita ini. Jala i do ra umbahen na sai hurang ganjang hape, sai hira na hurang leleng hita dison. Molo boi ganjang ma ari-arinta. Alai sipata lupa hita. Sai hira naeng saleleng-lelengna do hita di tano on taetong. Hape mansai singkat. Sering kita mengira seperti hidup kita ini selama-lamanya di bumi ini. Hape saonari lam tamba umur, ba lam moru ma tingkinta. Semakin bertambah umur kita, semakin sedikitlah waktu kita hidup. Tutu ragam do bonsir ni parborhat ni jolma sian portibi on. Borhat, boasa songon i mansai hatop, boasa songon i mansai otik. Berangkat dari dunia ini memang banyak alasanna, ala ni angka parsahiton dohot lan angka na asing. Alai i faktor kedua do i. Anggo bonsir na umbalga, boasa gabe otik partingkian di hita, ala ni dosa. Upa pinungor ni dosa do hamatean. I do didok si Paulus. Jala molo tajaha di bagasan turpukta on, ai siat do hami dibahen rimasmu jala binahen ni partiar ni murukmu umbahen tompu mago hami. Nunga dibahen ho hajahatonnami tu jolom, dosanami angka na buni tu hatiuron ni ho i. Ai lam moru do angka ari-arinami, sudena dibahen rimasmu. Ai songon ho i sada do laho suda angka taonnami. Amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, orbuk hita on. Jala mansai singkat do tingkinta, apalagi molo lam matua hita. Mungkin bagi orang-orang muda, sai hira na ganjang ni dope tingkina dihilala. Tapi sesungguhnya kita tidak tahu waktu kita. Alai molo dilehon Debata di hita umur na lam martamba, Sasintongna lam tapikiri seperti waktu kita sedikit sekali. Au pe hurajumi do tongon tingki mangarade jamita on nang sebelum mangarade jamita on. Hubilang-bilangi, umur sudah 54 tahun, rasanya seperti sedikit sekali waktu lagi. Tongkin nai nama hape, tongkin nai nama hape. Apa yang bisa akan saya lakukan dalam waktu yang singkat ini? Otik ia do. Lam matua hita, lam tabereng ma ari-arinta, lam jonok, lam jonok, lam jonok. Di bagasan pardalanan ni ngolunta i, diboto jala ditanda Tuhan i do hita. Sude hahuranganta, orbuk i, kita yang sangat rapuh ini, ditanda Tuhan i do. Diboto do pingkiranta, diboto do nang aha na taula, diboto aha na di bagasan rohanta, diboto do na maol do hita on bertobat. Tarajumi ma, ganup marsada-sada hita. Sesungguh-sungguhnya, walaupun kita debu, tahasiholi do, molo jujur hita sude ate, kita sangat rindu untuk taat kepada Tuhan. I do kan? Alai, di kerinduan kita untuk taat kepada Tuhan, tong do maol hita mangoloi Tuhan. Tahasiholi do naeng manghobasi Tuhan i sesungguh-sungguhna. Ba sampe nilean diri niba gabe parhalado be Tuhan i. Alai olo do. Ndang Tuhan i nihobasan, diri niba do nihobasan. Tasangkapi do naeng mangeahi hangoluan na hot saleleng ni lelengna mangolu di Tuhan i. Kita sangat ingin berjalan, taeahi, talului hangoluan saleleng ni lelengna. Alai tabereng ma muse ari-arinta. Sai holan kecenderungan kita ndang mangeahi na hot. Humalabut do hita mangalului angka na olo sala, angka na buruk i, parsatongkinan tahalabuti. Ba i do angka inang? Jotjot do hita mose sian na taparsinta di bagasan ngolunta. Jotjot do hita dalam perjalanan hidup kita ini, kita tidak selalu fokus kepada yang kekal. Tu angka parsatongkinan i do hita jotjot fokus. Molo songon i, tajalo ma annon jambar tahombar tusi. Ba i do didok hata ni Tuhan i. Kita ingin serius hidup di dalam Tuhan, tetapi sering kita tidak serius. Taida ma saonari angka na tadalani di tonga-tonga ni ngolunta on. Bereng hita ma jo muse. Molo jumpa ari Jumat, wah, ari Sabtu adong unjuk. Pintor taparade do sude na ringkot tu parunjukan, mulai sian pahean dohot tumpak. Alai tumpak dohot pangaradeon songon na tabege nangkin di warta. Minggu depan kita masuk tahun baru parhuriaon, minggu Advent pertama sampai empat, pangaradeon. Pangaradeon na songon dia ma? Molo naeng marnatal, ama, ina, sekolah minggu, semuanya lah kelompok-kelompok di dalam gereja. Parjolo diparade aha? Nuansa apa hita inang? Di torinna do kan pangaradeonna. Itulah, kita fokus kepada hal-hal yang akan berlalu. Kita tidak fokus kepada kekekalan. Dipaingot hata ni Debata hita. Marhite-hite turpukta, sai parrohai ma hami manilang-ilangi ari-arinami, asa dapotan roha na bisuk hami. Kita ini debu, alai dihaholongi Tuhan i do hita. Diparrohai do hita. Dihaholongi do hita, atik pe jungkat hita. Hot do Tuhan i, i do umbahen na didok si Musa, Ho do haporusan nami marsundut-sundut. Mari kita ingat, kita ini adalah debu. Waktu kita sangat singkat di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolunta di portibi on. Jala taingot ma nang Tuhan i, i ma na paduahon, na hot ro di saleleng ni lelengna, na so olo muba asi ni rohana. Tuhan dari kekekalan. Tagan so adong dope angka dolok, tagan so adong dope tano on, nunga adong hian Ho Debata saleleng ni lelengna, ro di saleleng ni lelengna. Sebelum gunung-gunung dilahirkan dan bumi dan dunia diperanakkan, bahkan dari selama-lamanya sampai selama-lamanya, Engkaulah Allah. Tabege di epistelta nangkin, Tuhan i bonana dohot ujungna, Alfa dan Omega. Tuhan yang tidak terikat kepada waktu dan tidak diikat oleh waktu. Tapi Dia hadir di seluruh partingkian. Tuhan na manongtong sahat ro di saleleng ni lelengna. Amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, Tuhan na hot ro di saleleng ni lelengna, na jolo hot ro di saleleng ni lelengna, nuaeng marsogot hot ro di saleleng ni lelengna. Debata na so marmula, na so marujungan. Tuhan yang selalu hadir di segala waktu. Ai so gokhon sadari nantoari naung salpu do 1000 taon ianggo di jolom, jala songon sada ganci parjaga di borngin. Sebab di mata-Mu 1000 tahun sama seperti hari kemarin apabila berlalu, atau seperti satu giliran jaga di waktu malam. Yang berlalu di waktu yang lalu itu, hot ro di saleleng ni lelengna Debata disi, songon i nang di angka partingkian na naeng ro. Tuhan yang kekal. Amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, on ma na ingkon masuk nian ganup ari ganup tingki di sude gulmit ni ngolunta. Tuhan yang kekal itu, kiranya itu ada diam di dalam hati kita. Di sudena partingkian na tabolus, masuk ma i tu pingkiranta, masuk ma i tu rohanta, masuk ma nang i tu ganup na taula siganup ari. Sai parrohai ma hami mamilangmilangi angka ariarinami, asa dapotan roha na bisuk hami. Tuhan Debata na hot ro di saleleng ni lelengna mangajari hita. Asa sintong hita mardalan di ngolunta nuaeng. Binsan dilehon di hita hosa hangoluan. Godang angka donganta naung salpu. Mangihuthon catatan kurang lebih 5 juta orang karena pandemi. Asing ni angka na marsahit soalan ni COVID-19. Mereka sudah berlalu. Dung i, andigan ma hita? Annon? Bodari? Marsogot? Sadari on? Minggu on? Bulan on? Taon on? Jempek ma nang ganjang ngolunta. Taingot ma. Sada hangoluanta na hot ro di saleleng ni lelengna, Debata na mangkaholongi hita. Alani boha ma hita mamangke tingki na adong di hita nuaeng dengan baik, dengan serius, mamangke bisuk na sian hata ni Debata. Ndang mamangke bisuk-bisuk. Jotjot do hita kan, marbisuk ho ninna, alai kecenderunganna marbisuk-bisuk do. Saleleng ho di tano on, patigor ma roham. Paingot-ingot ma tongtong na nidok ni Debata. Ende buku, ende nomor 538. Taboto do i? Coba ma jo buka. Boleh dimainkan pemain organ? ra tingki di hita. Tapareahi ma na ro be. Ndang persoalan aha motormu nuaeng, aha mobilmu nuaeng, songon dia bagasmu, jala ise angka alealem nuaeng. Alai di dia ma sude hita pasuda ariarinta. Ndang pasidung ariari ate, tu angka na monding do hidup pasidung ariari. Bagaimana kita menghabiskan waktu yang diberikan Tuhan kepada kita? Bersama siapa, dengan siapa, dan di mana kita 100 tahun mendatang? Dung salpu hita sian portibi on, di hatongtongon hangoluan saleleng ni lelengna do, manang di hatongtongan hamatean saleleng ni lelengna? Molo hangoluan saleleng ni lelengna taparsinta, amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus, ke sanalah hari-hari kita. Tapasidung, tapasae, tapasuda. Selesaikan semua waktu kita di dalam terang tuntunan Tuhan. Dihabisuhon na sian hata ni Debata, ndang dihabisuhon na sian hata dohot pandok ni tano on dohot portibi on. Dipaingot hita marhitehite hata ni Debata di bagasan tingki on. Mulak ma hamu ale jolma, bertobatlah. Kembalilah. Ketika kita memang sungguh sangat merindukan kehidupan yang kekal, tusi ma taarahon, tusi ma tadalani. Ndang mardalan be di joujou, di goragora ni portibi na laho salpu on. Dan itu yang ditegaskan oleh pemazmur. Ho do haporusannami marsundutsundut ale Debata, Debata na marasi ni roha, Debata na marholong ni roha saleleng ni lelengna, jala dipasaut do i marhitehite Jesus Kristus. Na mate humongkop hita pardosa. Na satia, haposan sahat ro di saleleng ni lelengna. Digarar Ibana sude utang ni dosanta, lunas marhitehite mudarna na badia i. Amang inang haholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Ala tangkas taboto naung sesa dosanta, jala manghirim hita di hangoluan na saleleng ni lelengna. Taingot ma, disungguli nang hita. Molo tung adong dosa tabaen, tasolsoli ma. Dijou hita mulak, tatopoti ma, tapangido ma asi ni roha ni Debata. Ala taboto tangkas, hot di Ibana do saleleng ni lelengna ngolunta. Jala tu Ibana ma tapasahat sudena ngolunta on. Ringkot do hepeng? Ringkot. Ringkot do hamoraon? Ringkot. Ringkot do angka na uli na di tano on? Ringkot. Alai halak na marnida hangoluan saleleng ni lelengna, ndang angka i be prioritas ni ibana. Atik pe ringkot i, tapi bukan itu lagi prioritas. Molo disangkapi rohanta dope nuaeng berinvestasi di portibi on, cobalah berinvestasi sorgawi. Ala taboto angka i na laho salpu do i. Alai talului tapareahi ma na hot ro di saleleng ni lelengna. Songon dia do hita patupahon i? Tanda-tanda ni ngolunta yang selalu mau berinvestasi di sorga. Pasahathon ngolu di surgo di Debata. Marhite-hite angka ulaon na tama, ulaon asi ni roha. Kapanpun, dimanapun, ketika ada kesempatan untuk melakukan ulaon asi ni roha, jangan pernah tunda. Jangan pernah beralasan. I do tandana. Ganup adong kesempatan mambaen na denggan, ikutlah di dalam pekerjaan yang baik itu. Ai na laho salpu do ari-arita. Selesai. Alai na hot ro di saleleng ni lelengna do. Jala didok, Sai ajari ma hami, sai parrohai ma hami mamilang-milangi ari-arinami, hari-hari yang kita lalui. Setiap hari, ndang minggu, ndang bulan, ndang taon, hari yang kita lewati setiap hari. Ala ari i do torus didok tu hita, sai taingot ma. Ganup ari saor tu Debata, tangiangta ganup ari tu Debata, paboahon na tu Ibana do rohanta, na tapareangi do hangoluan na saleleng ni lelengna. Alani jumpa dungo, jumpa laho modom, tapapeak simanjujungta di podomanta. Mamungka laho mangula siulaonta dohot manutup hari yang sedang kita lewati ketika kita mau tertidur. Sai tadok ma, sai jagai ma hami Tuhan, mangolu manang mate di Ho ma hami. Pasahathon diri sahibul-hibulna tu Tuhan i. Saonari tung orbuk pe hita on, diasihi Tuhan i do hita. Sai burju ma ho. Rasirasa mangolu, rasirasa mate. Dung i lehononku ma di ho tumpal hangoluan. Sai hangoluan na manongtong ma tapareangi saleleng ni lelengna. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan, dipaingot Ho do hami di sudena pardalanan ni ngolunami. Satongkin do ari-arinami, alai na hot ro di saleleng ni lelengna do holong ni roham di hami. Sai patau ma hami Tuhan sudena pungu dison na manangihon hataM, asa hupangke hami jala hupareangi hami ngolu na manongtong di bagasan Ho. Unang tarlalap hami Tuhan, dibaen portibi on, dibaen angka na olo salpu. Asa tangkas Tuhan di hami hangoluan na saleleng ni lelengna na pinarademi. Asa tangkas hutiop jala huhaporseai hami naung tarsurat goarnami sude di buku hangoluan. Jala diparade Ho di hami hangoluan na saleleng ni lelengna. Asi ma roham di hami sude Tuhan, sai patau ma hami maniop hataM di ngolunami siganup ari. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhannami, sai tangihon ma tangiangnami. Amen.